biegają i starsi, i młodsi, każdy znajdzie dystans dla siebie. No tej imprezy nie musimy już reklamować, to jest święto biegania, święto ludzi aktywnych. Warto biegać, ponieważ to jest zdrowe dla naszego organizmu i po prostu jesteśmy szczęśliwi. Moja siostra ma medale i trochę jej zazdroszczę. Co roku coraz więcej ludzi, widać, biega. Dlatego lubię biegać, bo ruch to zdrowie. No chciałam biegać, no pewnie dlatego, że jest zdrowe. No i fajne. Jak już się ujrzało tą metę, to już chciało się dobiec jak najszybciej, dostać ten medal i skończyć bieg. Dzisiaj w parku zrobiło się jeszcze bardziej zielono. Wszyscy kochają sport, no i pokażmy to.